Okay, so now we have learned so much about proactive. Proactive. We have learned what is proactive and how to apply it. Dương ban riêng thà ta với cái chi proactive hơi dương thật tới các nó vót ở việt thời tam proactive dẫn mà chết. But for every habit to become permanent, there's three things: the skill, the knowledge, and the desire. ប៉ុន្តែដើម្បីឲ្យយើងមានទម្លាប់មួយដែលវានៅជាប់យើងរហូតណាគឺយើងត្រូវមាន3ចំណុចទី1គឺជំនាញទី2គឺការដឹងថាយើងត្រូវធ្វើអីទី3គឺចំណងរបស់យើងចង់ធ្វើវាអត់អញ្ចឹងណា So before I end lesson one, the first habit, let's talk about the desire, making and keeping commitment. ចឹងមុនធ្វើដល់គាត់បន្តទៅទម្លាប់ទី2ទៀតគឺយើងពីចំណុចមួយសិនគឺការបង្កើតនិងការរក្សាការបញ្ញាចិត្តរបស់យើង So inside the circle of influence, the things that we can control is our ability to keep commitment and promise. ចឹងនៅក្នុងរង្វង់នៃដំណោះស្រាយណាគឺជាសមត្ថភាពរបស់យើងនឹងហើយដែលក្នុងការរក្សាការបញ្ញាចិត្តហើយនឹងការសន្យារបស់យើង By making promises to ourselves, setting goals, keeping our goals, sticking to them, we build strong character, we constantly improve and grow every day. ចឹងតាមរយៈការសន្យារបស់យើងហ្នឹងគឺដូចជាការកំណត់គោលដៅដូចជាហើយកំណត់គោលដៅហើយយើងត្រូវទៅកាន់ខ្ជាប់វាឲ្យបានមានថាយើងធ្វើជាប្រចាំដើម្បីទៅដល់គោលដៅរបស់យើងហើយយើងត្រូវកសាងចរិតពិតរបស់យើងឲ្យវាមានភាពរឹងមាំណាហើយបន្តការអភិវឌ្ឍនិងលូតលាស់ជារៀងរាល់ថ្ងៃ And also by making and keeping promises to ourselves and other people, our honor become greater than our mood. Our character is stronger than our emotion. អញ្ចឹងតាមរយៈការធ្វើនិងរក្សាការសន្យាចំពោះខ្លួនយើងនិងអ្នកដទៃគឺកិត្តិយសរបស់យើងនឹងមានភាពប្រសើរជាងអារម្មណ៍របស់យើងមានន័យថាធ្វើយើងមានមោទនភាពហើយអារម្មណ៍របស់យើងក៏បានដែរ And when you can control your emotion, habit can be mastered. អញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចគ្រប់គ្រងទម្លាប់នៃអារម្មណ៍របស់អ្នកទាំងអស់គ្នាបានអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងអាចធ្វើឲ្យទម្លាប់របស់យើងคล้ายទៅជាគេហៅថាคล้ายទៅជាអបសារ Understand so far easy អ្នកទាំងអស់គ្នាយល់អត់យល់អត់បង Okay, I go on. So for the next 30 days, let's make a small commitment and keep them. Be it the commitment can be anything like at work, at home, or friend. ចឹងគាត់ថាក្នុងរយៈពេល30ថ្ងៃតើយើងអាចរក្សាការតាំងចិត្តរបស់យើងឬក៏ការសន្យារបស់យើង So we must practice. When you learn something, you don't practice, you will forget. So for the next 30 days, we must practice what we learn. ចឹងដើម្បីធ្វើតេស្តប្រតិបត្តិរបស់យើងហ្នឹងគឺក្នុងរយៈពេល30ថ្ងៃបន្ទាប់ទៀតគឺគាត់ចង់ឲ្យយើងរៀនធ្វើតេស្តឬក៏អនុវត្តអា proactive នឹងឲ្យបាននៅក្នុងរយៈពេល30ថ្ងៃហ្នឹងឬក៏បន្តទៅមុខទៀត So you can pick any small commitment you want to work on. Example of a commitment can be like, don't focus on other people's weakness, use compassion, or don't argue for ego, or when you make a mistake, admit it and learn from it, don't blame or accuse, or other things like work on things you can control.
work on you, on choosing your response. These are like a small commitment. You can choose which one you want or any other thing not here, and then focus on it for the next 30 days. បើអញ្ចឹងគាត់ចង់ឲ្យយើងសាកមើលក្នុងរយៈពេល30ថ្ងៃហ្នឹងឲ្យយើងរក្សាការតាំងចិត្តយើងមួយបានឧទាហរណ៍ទាំងនៅកន្លែងធ្វើការទាំងនៅផ្ទះរបស់យើងទាំងនៅជាមួយមិត្តភ័ក្តិរបស់យើងហ្នឹងដូចជាកុំបដោតលើភាពទន់ខ្សោយរបស់មនុស្សដទៃម្នាក់កុំបន្ទោសលើភាពទន់ខ្សោយអ្នកមនុស្សដទៃហើយយើងព្យាយាមប្រើភាពអាណិតអាសូរបានច្រើនជាកុំបន្ទោសដើម្បីតម្រូវចិត្តខ្លួនឯងកុំប្រកែកមួយគេដើម្បីតម្រូវចិត្តខ្លួនឯងទី1ទី2ទី3គឺពើមានកំហុសត្រូវចេះសារភាពហើយត្រូវចេះកែហើយរៀនពីកំហុសហ្នឹងកុំឲ្យកើតឡើងទៀតក្នុងរយៈពេលថ្ងៃហ្នឹងណាហើយមួយទៀតកុំបន្ទោសទៅចោទប្រកាន់នរណាម្នាក់ថាយើងធ្វើអានេះមិនបានដោយសារនេះនោះអត់ទេគឺយើងត្រូវគិតទៅលើខ្លួនឯងហើយយើងត្រូវព្យាយាមធ្វើការលើអ្វីដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចគ្រប់គ្រងបានកុំធ្វើលើអ្វីដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនអាចគ្រប់គ្រងបានណាហើយដឹងថាខ្លួនយើងគឺជានរណាគេហើយយើងត្រូវព្យាយាមដោះស្រាយបញ្ហាឲ្យអស់សមត្ថភាពរបស់យើង Notice that I use the word small commitment. I don't want to focus on something very big and very difficult because the first time you do, I want you to have success. បាទអញ្ចឹងគឺយើងការតាំងចិត្តរបស់យើងមិនមែនឲ្យយើងតាំងចិត្តធ្វើអីដែលធំទេពីព្រោះវាអាចនឹងបរាជ័យអញ្ចឹងទូចដែលយើងត្រូវអាចតាំងចិត្តបានដោយអ្វីដែលខ្ញុំបានអានប្រាប់មិញហ្នឹងគឺយើងអាចតាំងចិត្តសម្រាប់ខ្លួនឯងបានថាកុំបន្ទោសគេនៅពេលដែលយើងធ្វើខុសអីមួយកុំប្រកែកតម្រូវចិត្តខ្លួនឯងអញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងគឺយើងត្រូវរៀនប្រើវាក្នុងរយៈពេល30ថ្ងៃហ្នឹងដើម្បីឲ្យជោគជ័យព្រោះថាដំបូងឡើយគឺគាត់ចង់ឲ្យយើងជោគជ័យសិនជោគជ័យការតាំងចិត្តរបស់យើងអញ្ចឹងយើងតាំងចិត្តទូចហ្នឹងសិនមុននឹងយើងអាចតាំងចិត្តឲ្យធំបាន So when you make a it's the same like when people promise you something and they never do, you will don't trust your friend. But so for it's the same as us. So when you make a promise to yourself, you must keep the promise, else you don't trust yourself. បើអញ្ចឹងដូចមិត្តភ័ក្តិរបស់យើងឬក៏អ្នកផ្សេងក្រៅពីយើងណាតែកាលណាយើងសន្យាអីមួយគេយើងតាំងចិត្តអីមួយគេគឺយើងត្រូវធ្វើបានបើយើងធ្វើមិនបានគេប្រកាសជាលែងទុកចិត្តយើងហើយគេលែងចង់ទុកចិត្តយើងហើយដូចគ្នាមួយយើងដែរព្រោះខ្លះយើងតែតាំងចិត្តខ្លួនឯងយើងចង់ធ្វើអីយើងតាំងចិត្តខ្លួនឯងថាយើងនឹងធ្វើវាប៉ុន្តែដល់ពេលចុងក្រោយយើងភូតខ្លួនឯងយើងកុហកខ្លួនឯងហ្នឹងធ្វើឲ្យខ្លួនឯងហ្នឹងក៏មិនទុកចិត្តខ្លួនឯងផង So I want you to have the confidence and self love for yourself, trust that yourself that yes I can do things, and you start from small and then you aim for bigger goals. អញ្ចឹងគាត់ឲ្យយើងចាប់ផ្ដើមពីខ្លួនយើងធ្វើការតាំងចិត្តសម្រាប់ខ្លួនយើងឲ្យបានមួយសិនដើម្បីឲ្យអាតូចនៃអ្វីដែលយើងតាំងចិត្តហ្នឹងឲ្យវាបានសម្រេចមួយសិនចាំយើងអាចយកអាធំយកមកតាំងចិត្តបន្ត I can share with you how I quit smoking last time. គាត់អាចចែករំលែកសាច់រឿងរបស់គាត់ជាមួយយើងអំពីរបៀបនៃការផ្ដាច់បរិយារបស់គាត់បាន It take me about 6 months. គាត់ប្រើរយៈពេលប្រហែលជា6ខែ So as starting maybe one day I smoke 1 pack 20 stick. អញ្ចឹង6ខែហ្នឹងគឺថ្ងៃមួយនោះគឺគាត់ជក់បរិយាក្នុងមួយថ្ងៃគឺអស់មួយកញ្ចប់ Then the second month I one day smoke 10 stick. បន្ទាប់មកគឺថ្ងៃទី2គឺគាត់កាត់បន្ថយពាក់កណ្ដាលមានន័យថាមួយកញ្ចប់ហ្នឹង20មាន20បរិយាគាត់កាត់បន្ថយពី20បរិយាមកដល់10បរិយាគាត់ជក់ Then the third month one day smoke 5 stick. ថ្ងៃទី3គឺគាត់ជក់មិនថ្ងៃទី3គឺខែទី3គាត់ជក់តែ3បរិយាទេ Yeah, I can still remember, you know, wake up one time, breakfast, lunch, dinner, and before sleep one time. One day 5 stick. I can still remember. គាត់នៅចាំបានថាកាលនោះគាត់ជក់បរិយាទៅហាពើងើបឡើងគាត់ជក់មួយពើញ៉ាំអាហារមុនពើញ៉ាំអាហារគាត់ជក់ពើថ្ងៃគាត់ជក់ពើអាហារពើល្ងាចគាត់ជក់ហើយមុនពើគាត់ចូលដេក Then the fourth month, one day smoke 2 to 3 stick. ក៏មកខែទី4គឺមួយថ្ងៃគាត់ជក់តែត្រឹម
2 ទៅ 3 បរិយនោះទេ Well, very difficult. I will smoke half. I keep for later. You know, I will smoke half and then I keep for later. I don't smoke the whole stick. គាត់ខ្លាចគាត់មិនបានជក់យូរគាត់តែប៉ុណ្ណឹងទេតែចំនួន 2 3 ទេតែគាត់ជក់ដល់ពាក់កណ្ដាលគាត់ទុកទៀតទុកគឺក្រោយទៀតអញ្ចឹងណា And then the 5th month maybe 1 day 1 stick. ដល់ពេលខែទី 5 គឺមួយថ្ងៃគាត់ជក់តែមួយដើមតែប៉ុណ្ណោះ Then by the 6th month, okay, I give up already. I don't think about it also. Yeah. គ្រប់ 6 ខែគឺធ្វើឲ្យគាត់ឈប់ជក់បរិយបានសម្រេចមានន័យថាគាត់លែងខ្វាយខ្វល់រឿងបរិយនឹងទៀតហើយ So yeah, it's a difficult, but slowly you start from small things. So here are also some example that you can use also, like to practice on your principles, on some habit you want to improve. គាត់ថាអ្វីដែលជាការតាំងចិត្តយើងបើសិនកាន់តាំងចិត្តរឿងដែលធំដូចគាត់ឈប់ជក់បរិយគឺពិបាកសម្រាប់គាត់ខ្លាំងមែនទេប៉ុន្តែគឺយើងអាចធ្វើពីរឿងតូចទៅយើងតាំងចិត្តពីរឿងតូចឲ្យយើងបានជក់សិនតែយើងអាចទៅសម្រេចបានហោអញ្ចឹងណាមួយជំហានទៅមួយជំហានគឺយើងត្រូវតាំងចិត្តក៏សន្យាដែរ Maybe you can also choose like I want to focus on things I can control. ហើយជាយើងអាចជ្រើសរើសទៅផ្ដោតអារម្មណ៍ទៅលើអ្វីដែលយើងអាចគ្រប់គ្រងបានមានន័យថាយើងអាចដោះស្រាយបានយើងអាចដោះស្រាយបាន Or when I'm easily angry, maybe I want to focus on self-awareness. ឬមួយក៏គាត់មានអារម្មណ៍ថាគាត់មួម៉ៅឆាប់ខឹងគាត់អាចនឹងប្រើសតិរបស់គាត់ដើម្បីយល់ពីអារម្មណ៍ដើម្បីទប់អារម្មណ៍របស់គាត់បាន So pick some small commitment and maybe you can write it down and then focus on it for the next 30 days. អញ្ចឹងគឺយើងត្រូវរក្សាអាការតាំងចិត្តពីតូចទៅហើយយើងអាចធ្វើវាក្នុងរយៈពេល 30 ថ្ងៃហើយ Okay, any question? Understand? ហើយយល់អត់គឺ 30 ថ្ងៃហ្នឹងគឺគាត់ចង់ឲ្យយើងតាំងចិត្តអីមួយហើយធ្វើឲ្យបានតែមិនធំណាឬតូចសិនបានយើងអាចទៅតាំងចិត្តអាធំបានមានសំណួរបង Understand? Okay, Yeah, okay. Okay, let's watch a video together. It's in English. I will pause and maybe explain as we go. Hello everyone! Today I'm going to introduce you to my two little friends. Well, they've asked me not to give out their names, so let's call them A and B. They're very good boys. They're so close friends to the extent that they face same problems every day. No, not problems, opportunities. Well, my friend B is here and he's telling me that what they encounter are not considered problems. Alright, how about I tell you some examples? One day, A and B received their writing papers. And they really got bad grades. A was frustrated. He did not even look at his paper. He thought about someone to blame. And here it is, his teacher. B, on the other hand, although he was so sad to receive such a grade, he looked at his paper, searching for all mistakes he made, trying to figure out what should have been done. Well, he learned from his mistake. And let me tell you this, he is now a great writer. He always says, I learned from my mistakes. Okay, I want to pause. Okay, so there's two students here. So they were saying the first student, okay, both of them have the same problem. But the second student always say problem is opportunity to learn. បាទអញ្ចឹងមានស្ដាប់ពីអ្នកដែលរៀនមួយគ្រូម្នាក់ហ្នឹងគឺគាត់តែងតែមានបញ្ហាមួយជាមួយគ្នារហូតបញ្ហាដូចគ្នារហូតប៉ុន្តែ
សិស្សទី1នោះគឺសិស្ស A ហ្នឹងគឺគាត់តែងតែអបជាមួយបញ្ហាដែលគាត់កើតហ្នឹងណាប៉ុន្តែសិស្ស B នេះគឺគាត់តែងតែគិតថាបញ្ហាដែលកើតឡើងនេះគឺជាឱកាសសម្រាប់គាត់ក្នុងការរៀនសូត្រពីវា And then one day they both got a very bad grade from school. ថ្ងៃមួយនេះគឺគាត់បានបន្ទុកពីសាលាបានត្រឹមតែ60ទេគឺមិនសូវល្អទេ Then the first student thinking, oh, I must blame the teacher. The teacher is no good. That's why I fail. បាទសិស្សទី1គឺគាត់ព្យាយាមបន្ទោសទៅកាន់គ្រូថាគ្រូមិនល្អបានធ្វើខ្ញុំបានបន្ទុកតិចចឹង Then the B, he will look at the test paper and see which question he get wrong and then practice and understand how he can improve himself. សម្រាប់សិស្សទី2នេះគឺគាត់មិនធ្វើចឹងទេគឺគាត់តែងតែព្យាយាមរត់មើលកំហុសរបស់គាត់ថានៅក្នុងกระดาษហ្នឹងគាត់ខុសកន្លែងណាខ្លះហើយគាត់ព្យាយាមថារៀនពីវាថ្ងៃក្រោយគាត់អត់ឲ្យកំហុសនឹងកើតឡើងម្ដងទៀតនោះទេ So then now he improved, he passed his test after that. បន្ទាប់មកទៀតគឺគាត់បានអភិវឌ្ឍខ្លួនហើយគាត់បានប្រឡងជាប់ So now he always say mistakes is a good opportunity to learn. ហើយគាត់តែងតែនិយាយថាកំហុសគឺជារឿងដែលល្អសម្រាប់គាត់ជាឱកាសសម្រាប់គាត់ក្នុងការរៀនសូត្រ Okay. Another day, A and B were playing outside, and then an older boy came. Shall I tell them his name? No, don't mention his name. Well, okay, I'm not gonna. Let's call him C. He mocked them, or he mocked the way they were playing. A couldn't hold his cheers back, and he was sad, thinking that he was being bullied. B was shocked, but he just thanked him, and he told him, well, but we like to play it this way. I think B was very confident, so C just smiled back. Recently, they were both smiled back. I think B was very shocked, but... Okay. So this one is about they were at the playground playing. អញ្ចឹងរឿងមួយនេះគឺសិស្សទាំងពីរនាក់ហ្នឹងបានទៅលេងនៅកន្លែងដែលគេកំសាន្តណាកន្លែងធ្វើគេចេញលេងអញ្ចឹងណា Then there's a older boy come and disturb them and laugh at them, say, they laugh at the way how they play. បន្ទាប់មកមានក្មេងប្រុសទៀតដែលគាត់រៀនធំដែរមកដល់ចំអកឲ្យពីរនាក់ហ្នឹងថាមករំខានពីរនាក់ហ្នឹងមិនឲ្យលេងបានហើយចំអកដល់ពីរនាក់ហ្នឹងទៀត Then C was very sad. He feel that he got bullied. បន្ទាប់មកគឺអាសិស្ស A គឺគាត់មានអារម្មណ៍ថាក្រៀមក្រំមែនតើគាត់គិតថាសិស្ស C ហ្នឹងមកធ្វើបាបគាត់ But B have more self-confidence and he know that he cannot control whether the C, the older boy laugh at them or not. So he just say, thank you, but this is how we like to play. This is, we like to play it like this. ចឹងសិស្សទី2សិស្ស B នេះគឺគាត់រៀងខឹងដែរប៉ុន្តែនៅពេលនោះគឺគាត់ចាប់ផ្ដើមទទួលយកអ្វីជាការរំខានពីសិស្ស C ហ្នឹងហើយគាត់និយាយថាអរគុណប៉ុន្តែនេះគឺជាវិធីសាស្ត្ររបស់ការលេងអញ្ចឹងវាអត់មានពាក់ព័ន្ធអីមួយអ្នកឯងចង់ថាមិនក៏ខ្ញុំអត់ខ្វល់អានេះគឺជាវិធីសាស្ត្រនៃការលេងរបស់ខ្ញុំជាផ្លូវដើររបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងណា Then C saw his confidence and he also accept him អញ្ចឹងគឺគាត់បានទទួលស្គាល់ស្ថានភាពរបស់គាត់ហើយសិស្ស C ហ្នឹងក៏ញញឹមទៅកាត់គាត់ពីព្រោះថាវាសិស្ស B ហ្នឹងអត់ខ្លាចសិស្ស C នឹងរំខានទេអញ្ចឹងក៏អត់ខ្លាចសិស្ស C នឹងសោកចំអកទេ This one y'all can understand? Yeah, I understand. Okay, next one. Recently, they were both asked to home quarantine. A was disappointed. He blamed everybody for not finding a cure for this disease. Well, on the other room, B was sitting there. He took advantage of that situation and he started to learn a new language using YouTube channels. Well,
Okay, the third story is about they were both stuck at home because of the COVID-19. So they were quarantined and the first boy is very unhappy. បាទអញ្ចឹងសាច់រឿងបន្តមកទៀតគឺដោយសារតែសម័យយើងសម័យ COVID អញ្ចឹងធ្វើឲ្យក្មេងសិស្សពីរនាក់ហ្នឹងបានជាប់នៅផ្ទះរៀងៗខ្លួនអត់ឲ្យចេញក្រៅទេបន្ទាប់មកសិស្ស A ហ្នឹងគឺគាត់ព្រៀមក្រំខ្លាំងមែនតើនៅពេលដែលគាត់មិនបានធ្វើអីចឹង Yeah, he was blaming the government, blaming China why they don't find a cure for the disease. គាត់បានបន្ទោសទៅកាន់រដ្ឋាភិបាលរបស់គាត់ហេតុអីបានមិនព្យាយាមដោះស្រាយបញ្ហាហ្នឹងលឿនគាត់គិតថាមកពី COVID ហ្នឹងបានធ្វើគាត់ចេះ And then the B, the second boy, he took the opportunity. He know that he have to stay at home. That one he cannot control, but he can spend the time better by learning a new language. So he used the YouTube and go and learn a new language. តែ B វិញគឺគាត់បានគិតថានេះគឺជាឱកាសសម្រាប់គាត់ក្នុងការនៅផ្ទះប៉ុន្តែគាត់អាចប្រើទូរស័ព្ទរបស់គាត់ដើម្បីមើល YouTube រៀនមេរៀនថ្មីៗឬក៏រៀនភាសាដែលថ្មីព្រោះក្នុង YouTube មានការបង្រៀនភាសាជាច្រើនទាំងអង់គ្លេសស្អីជា So let's continue on. Well, here's just one more example to tell you how they face same problems and respond differently. A and B found a banana on the floor. A just blamed whoever threw it, while B just took it to the trash. Yes, that easy. Now let's look back at those examples. Do you think that bad marks? Okay, so the last example is about the banana. So both of them saw the banana on the floor, the banana skin. ឧទាហរណ៍ចុងក្រោយនេះគឺចេកគឺថ្ងៃមួយពីរនាក់ហ្នឹងបានដើរទៅឃើញចេកដែលរស់នៅលើតាមផ្លូវអញ្ចឹងណាហើយ Then the first one is like complaining like, oh yeah, who go and throw this on the floor, make the floor dirty. And then the other boy just pick up the banana and throw in the rubbish bin. សម្រាប់សិស្ស A គឺគាត់តែងតែល្អូគាត់ថាអាណាគេក៏អត់របៀបម៉េះបាទដាក់បោះចូលអត់មានធូរធុងសម្រាប់អីចឹងណាប៉ុន្តែសិស្ស B គឺគាត់បានដើរទៅហើយគាត់រើសយកចេកនេះទៅដាក់ក្នុងធុងសម្រាប់តែម្ដង So look back at all these four problems. They both share the same problem, but two different people reacted very differently. បាទអញ្ចឹងគឺយើងអាចមើលឃើញបានបញ្ហាទាំង4ហ្នឹងគឺគាត់ជួបប្រទះដូចគ្នាប៉ុន្តែ A គឺមានការឆ្លើយតបជាមួយនឹងបញ្ហាផ្សេង B គឺមានការឆ្លើយតបជាមួយនឹងបញ្ហាផ្សេង Let's continue. Boys, uncontrollable situations bother them? Or was it the way they chose to respond? Look at A and B. You will find that regardless of the situation, A always blames other and focuses on the problem. As a result, he is not and will never be satisfied. He is a reactive person. B always looks for opportunities and solutions. As a result, he is always satisfied. He is a proactive person. Now, the point of this video is to show... Oh, okay. Okay. So, yeah, you can see here, reactive versus proactive. A is always blaming other people of the problem, always focus on the problem and feel that he have no control. បាទអញ្ចឹងយើងអាចមើលឃើញបានគេប្រៀបធៀបឲ្យយើងមើលគឺសិស្ស A ហ្នឹងគឺគាត់តែងតែគាត់តែងតែបន្ទោសទៅកាន់បញ្ហាឬក៏បន្ទោសទៅកាន់អ្នកដទៃហើយគាត់គិតថាគាត់មិនអាចដោះស្រាយបញ្ហានឹងបានទេ And he never feel satisfied or happy. ហើយគាត់មិនដើរជាយាមក្នុងការពេញចិត្តនៅអ្វីដែលគាត់ជួបប្រទះហ្នឹងគាត់មិនដើរពេញចិត្តទេ And the boy B is focus on solution, proactive. បន្ទាប់មកគឺ B គឺគាត់ proactive
តែគាត់ផ្ដោតទៅដំណោះស្រាយ Like what we learn, no matter the problem is we have direct control, indirect control, or no control. There are ways that we can proactive react to the problem. បើអញ្ចឹងយើងមេរៀនយើងរៀនកាលមុនអញ្ចឹងមិនថាមេរៀនហ្នឹងគឺជាមេរៀនដែលបញ្ហាជួបប្រទះជាប្រយោលសម្រាប់យើងឬក៏បញ្ហាជួបប្រទះជាផ្ទាល់សម្រាប់យើងឬក៏បញ្ហាដែលហួសសមត្ថភាពយើងទេយើងនៅតែអាចប្រើ proactive ដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហានឹងបានដើម្បីឆ្លើយតបជាមួយបញ្ហានឹងបាន So when we have control over our choices, we can control our reaction. អញ្ចឹងយើងអាចគ្រប់គ្រងជំរឿនរបស់យើងបានអ្វីដែលយើងជ្រើសរើសគឺយើងនឹងអាចគ្រប់គ្រងនៅការឆ្លើយតបជាមួយបញ្ហានឹងបាន And when you feel that you have control, you take charge of responsibility of your life, you are happier, you feel satisfied. អញ្ចឹងពេលដែលយើងអាចគ្រប់គ្រងស្ថានភាពយើងបានគឺយើងអាចជ្រើសរើសអ្វីដែលត្រឹមត្រូវហើយពេញចិត្តជាមួយនឹងវា Okay, that will be the end of first habit. អញ្ចឹងនេះគឺជាចំណុចចុងក្រោយនៃទម្លាប់ទី1ហើយយើងរៀនចប់ទម្លាប់ទី1ហើយ Everybody have very clear on habit 1, proactive. អញ្ចឹងតើអ្នកទាំងអស់គ្នាច្បាស់ជាមួយនឹងទម្លាប់ទី1ដែល proactive នឹងអត់ Everyone understand already. យើងយល់ហើយនៅទម្លាប់ proactive yeah we understand Can teach other people already. យើងអាចទៅរៀនអ្នកផ្សេងបាននៅ proactive ហ្នឹងអាចទៅរៀនបាននៅ It's okay, we will practice it as every day we learn and grow together. អញ្ចឹងយើងអីទេគឺយើងអាចអនុវត្តខ្លួនឯងសិនដើម្បីឲ្យយើងរៀនអភិវឌ្ឍខ្លួន Okay, so I will start on habit 2. គាត់នឹងចាប់ផ្ដើមពីរាប់ពីមុន Okay, begin with the end in mind. គឺនិយាយអំពីការចាប់ផ្ដើមជាមួយនឹង Okay, anyone already read the chapter 2 for this one? Anybody read already? អ្នកទាំងអស់គ្នាមានអ្នកណាគេអានទម្លាប់ទី2បានខ្លះនៅ Habit 2. ទម្លាប់ទី2បងអ្នកគេអាននៅហើយបានប៉ះផង Oh, anybody read already? មានទេមានទេម៉ាក់អីមានណាគេ ចឹង so no one Oh, okay, very good. Okay, interesting because the first page is exercise. បាទគឺអញ្ចឹងគឺពណ៌ដំបូងនៃមេរៀនរបស់យើងគឺជាលំហាត់ Okay, so since nobody can read, okay, now is a very good opportunity. Let's do the exercise together. អញ្ចឹងគឺជាលំហាត់ហើយយើងធ្វើជាមួយគ្នាបានមេរៀនទម្លាប់ហ្នឹងគឺគិតមុនធ្វើបងមិនគិតមុនធ្វើ Okay. Do you have a pen and paper with you, everyone? អ្នកអស់មានបិទមានសភៅដែរហ៎ Yeah. Okay. So the first exercise, okay, so Chicha will translate. Everybody, you can close your eyes. Close your eyes. បិទភ្នែកទាំងអស់គ្នា Okay, then you relax and you clear your mind of everything and focus on doing this exercise. អញ្ចឹងគឺយើងចាប់ផ្ដើម clear យើងចាប់អាតអ្វីដែលយើងគិតនៅខាងក្រៅនៅខាងផ្សេងទៀតឲ្យអស់ហើយយើងចាប់ផ្ដើមផ្ដោតទៅលើលំហាត់របស់យើងដែលយើងត្រូវដោះស្រាយ You don't worry about your work, your schedule, you don't worry about your family or anything. យើងចាប់ផ្ដើមយកការងាររបស់យើងរឿងអីដែលយើងខ្វាយខ្វល់ដាក់ទុំម្ដុំសិនយើងផ្ដោតលើអានេះមួយតែមួយបាន Okay. Now, imagine you are going to a funeral of somebody you love. ឥឡូវយើងសម័យថា
អ្នកណាគេម្នាក់នោះដែលយើងចូលចិត្តយើងស្រឡាញ់បំផុតគាត់បានមរណភាពហើយយើងបានទៅបុណ្យសពគាត់ Okay, imagine yourself maybe riding the motorbike or reaching the funeral by the car or taxi. យើងសម័យមើលថានៅពេលនោះដែលយើងធ្វើដំណើរទៅដោយប្រើម៉ូតូឬក៏ប្រើជិះឡានតាក់ស៊ីឬក៏ជិះឡានផ្សេង And then when you walk inside the funeral, the tent, you saw like flowers, maybe some music and all the white cloth. អញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកដើរចូលទៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យពេលហ្នឹងយើងសម័យមើលថាយើងដើរទៅដល់មានអ្នកស្លៀកពាក់សមានភ្លេងដែលក្រៀមក្រំឬមួយក៏មានស្ថានភាពមួយដែលមានពីដាក់ការចំពោះទូថតអីចឹងទៅ And as you walk inside, you saw many familiar faces of your family, your colleagues, and your friends. Everyone is there. នៅពេលដែលយើងបានដើរចូលទៅក្នុងហ្នឹងគឺយើងមើលទៅទឹកមុខម្នាក់ៗគឺគាត់ក្រៀមក្រំយើងមើលឃើញដូចគ្នា Then you also feel the sadness that everyone is feeling. អញ្ចឹងគឺយើងនឹងមានអារម្មណ៍ថាយើងថាអ្នកខ្លះយំអញ្ចឹងយើងនឹងអាចចំយំដែរឬក៏អ្នកខ្លះដែលគាត់ក្រៀមក្រំយើងអារម្មណ៍គាត់យើងដូចចឹងដែរ Then as you walk down towards the end of the tent, you look inside the coffin. អញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាដើរចូលទៅផុតដល់ឃើញអ្នកដែលមានអារម្មណ៍ក្រៀមក្រំមកកំដរហ្នឹងគឺយើងទៅមើលនៅក្នុងមឈូសវិញ And you suddenly come face to face with yourself. You saw yourself in the coffin. ប៉ុន្តែជាក់តែយើងមើលឃើញរូបមុខយើងនៅក្នុងមឈូសហ្នឹង This is your funeral 3 years from now. នេះគឺជាពិធីបុណ្យសពរបស់យើងដែលនៅរយៈពេល3ឆ្នាំពីឥឡូវទៅ And all these people have come to pay respect and to express their feelings of love and appreciation for your life. ហើយមនុស្សទាំងឡាយដែលយើងមើលឃើញអំបញ្ញមិញហ្នឹងគឺសុទ្ធតែអ្នកមកចូលរួមដើម្បីចូលរួមរំលែកទុក្ខយើង Then you go and take a seat and you saw a brochure. ហើយបន្តមកទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាបានដើរទៅអង្គុយកន្លែងមួយហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញទាំងមួយ Then the schedule inside the brochure say there will be 3 speakers to go in front to say and share something about your life. ហើយនៅក្នុងទាំងពាក្យហ្នឹងគឺគេនិយាយថានឹងមានមនុស្ស3នាក់ដើម្បីឡើងមកចែករំលែកពីបទអំពីអនុស្សាវរីយ៍ជាមួយអ្នកទាំងអស់គ្នា So this person will go in front and share how good a life you live and how you impact other people. ចឹងនឹងមានអ្នកទាំង3នាក់ហ្នឹងគឺគាត់នឹងឡើងមកដើម្បីនិយាយអំពីតើនៅការដែលយើងនៅរស់យើងបានធ្វើអ្វីដែលល្អខ្លះអ្វីដែលធ្វើគួរឲ្យគេសំណោះណា Okay. So the first person to speak is from your family. All your children, parents, your brother, sister, auntie, uncle, your grandmother, grandfather, everyone who come to attend the funeral. And បុគ្គលទី1ដែលគាត់នឹងឡើងនិយាយនោះគឺជាសាច់ញាតិនៅក្នុងគ្រួសាររបស់យើង And the closest family member will speak on behalf for the first speaker. អ្នកដែលជិតស្និទ្ធមួយយើងបំផុតនៅក្នុងគ្រួសាររបស់យើងនឹងឡើងនិយាយ Then the second person on the schedule to speak is your close friend, someone who understands you well and know who you are as a person. ចឹងគឺមនុស្សទី2ដែលគាត់នឹងឡើងនិយាយបន្តមកទៀតគឺជាមិត្តភក្តិដែលជិតស្និទ្ធបំផុតរបស់អ្នកដែលជាអ្នកដែលយល់ចិត្តរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាបំផុតថាតើអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺជាមនុស្សបែបម៉េច And the third person is from your workplace. ហើយមនុស្សទី3ដែលនឹងឡើងនិយាយនោះគឺជាមនុស្សដែលមកពីកន្លែងធ្វើការជាមួយអ្នកទាំងអស់គ្នា
It can be your boss, it can be your colleague, it can be the children that you are teaching. អាចនឹងជាមេរបស់យើងអាចនឹងជាពួកការងារជាមួយនឹងយើងបុគ្គលិកជាមួយគ្នាក៏ដូចជាអាចនឹងជាក្មេងដែលយើងកំពុងតែបរៀនរាល់ថ្ងៃហ្នឹងឯង Okay. Now you think deeply. What were you like each of these speaker to say about you and your life? ឥឡូវអ្នកនរគ្នាចាប់ផ្ដើមគិតឲ្យបានជ្រៅជាងនឹងបន្តិចថាតើអ្នកនឹងចង់ឲ្យអ្នកដែលឡើងនិយាយនេះនិយាយអំពីអ្វីខ្លះនៅក្នុងជីវិតរបស់អ្នកពីជីវិតរបស់អ្នក What kind of husband, wife, mother, father would you like them to share about you? តើអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ឲ្យប្តីប្រពន្ធពុកឬក៏ម្ដាយរបស់អ្នក What kind of son or daughter, friend, colleague would you like them to share about you? តើអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ឲ្យកូនប្រុសកូនស្រីឬក៏មិត្តភក្តិឬក៏អ្នករួមការងារដើម្បីមកនិយាយអំពីអ្នក What character would you like them to remember you? តើអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ឲ្យគេចងចាំអ្វីជាងគេអំពីអ្នក And what contribution and achievement you want them to share about you? តើអ្វីដែលជាការជំនួយក៏ដូចជាការសម្រេចបានរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ឲ្យពួកគាត់ចងចាំពីអ្នកទាំងអស់គ្នា Now you look at these 3 person. You imagine you look at these 3 person. What តែអង្គុយមើលមនុស្ស3នាក់នឹងនិយាយ What difference would you like to have made in their life? How would you have impacted them? តើអ្នកទាំងអស់គ្នាគិតថាតើអ្វីដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចជះឥទ្ធិពលទៅលើជីវិតរបស់ពួកគេថាពួកគេមានឃើញអ្វីដែលយើងល្អហើយគេចង់ធ្វើតាមយើងអញ្ចឹងទៅ Okay, now you can open your eyes. បើផ្នែកវិញមក Take a few minutes to write down the answer. អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចប្រើរយៈពេល3នាទីទៅសេចម្លើយនឹងមក This exercise will help you greatly understand yourself. អញ្ចឹងលំហាត់មួយហ្នឹងគឺនឹងជួយឲ្យយើងយល់អំពីខ្លួនឯងថាតើយើងចង់បានអីចង់ធ្វើអីចង់ថាជាអី And this is very personal. ហើយវាគឺពិតជារឿងដែលផ្ទាល់ខ្លួនយើងមែនទែន Everyone definition of achievement and success is different from everyone. អញ្ចឹងរាល់ការអ្នកទាំងអស់គ្នាហ្នឹងគឺមានការសម្រេចបានឬក៏ការធ្វើគឺខុសៗគ្នាការសម្រេចបានក៏ខុសពីអ្នកដទៃដែរ So don't feel shy. This is about you yourself. You have to be very, very honest. អញ្ចឹងគឺយើងកុំមានការព្រួយបារម្ភឬក៏ខ្មាស់អៀននេះគឺជាលំហាត់ដែលសម្រាប់យើងគឺយើងត្រូវតែដើម្បីឲ្យយើងអាចចេះមេរៀននេះ You want to be Superman also can. Nobody will going to laugh at you. This you don't want to share is also okay. Yeah. អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់ចង់ខ្លាចទៅជាអីក៏គ្មានពីណាគេសោតមកលើយើងដែរយើងចង់ទៅសេចម្លើយអីក៏គ្មានពីសោតមកលើយើងដែរគឺជាអ្វីដែលយើងចង់ But most important, you must be honest to yourself to understand yourself. What do you define as your success? អញ្ចឹងគឺអ្វីដែលសំខាន់គឺយើងសរសេរទុកមើលខ្លួនឯងតើយើងយើងស្មោះត្រង់មើលខ្លួនឯងណាយើងសរសេរអ្វីដែលយើងចង់បានអំពីសំណួរមួយហ្នឹងមក And this is the beginning of habit 2. គឺជាអ្វីដែលជាការចាប់ផ្ដើមនៃទម្លាប់ទី2 Okay. Anybody, any question? If not, I will pause maybe few minutes for them to think and write down. ធ្វើយើងមានសំណួរអីសួរច្បាស់អត់ឲ្យយើងចាប់ដើមធ្វើមកខ្ញុំបកប្រែអនុសាសន៍ Okay, so what you have written down is what really matters to you the most. អញ្ចឹងអ្វីដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាបានសរសេរហ្នឹងគឺជាអ្វីដែលនឹងកើតឡើងក្នុងអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយ And by keeping this clearly in your mind, and you can make sure that everything you do doesn't go against all these things you want to achieve.
does not go against. Yeah, like don't violate. Yeah. Understand or not the word? You please again, sister. Wait wait I do. Okay, you can see my screen. Yeah. Go against, like everything you do every day, you by keeping what you want in your mind, you don't go against the things you do every day, don't go against what you want to achieve. Oh. So you start with a clear picture of where is your goal and where is your destination, where you want to go. You have a clear image. And every step you take is towards the right direction. It is very easy to get very busy about anything, small thing, and focus on the wrong thing. Vì nghe dương nghe năng để học đào từ lừa riêng đại khó nữa. Vậy đại dương vừa rồi ngày nữa. We can be very busy but not effective. Dương ai năng busy. Không busy. Dương ai năng vô còn tại vậy đại dương vô vừa nó cứ admin là tập hỏi sao vậy đại dương vô. For example, there are people who are very successful. They achieve a lot of things, but deep inside they are not happy. This is not what they really want. Chẳng ưu tiên họ thà miền mà nông mà chuẩn uốn cái quạt tục chơi khang mình tên quạt miền tráng phần tay tôi từ với cứ chỉ vật bọc quạt đó thì cái cả tục chơi nó cứ quạt mình sẽ bài chặt tụi nó trong cả mình sẽ bài chặt đặt mình sẽ hiện mình cười. Sometimes maybe when they were chasing after money or status, they forgot about what really matters to them, what they really want. Có thà quạt pin có thà quạt tăng chất được quạt mình cổ đại mùi chẳng quạt đầm nào chỉ vật bằng quạt từ mặt hai ngày ní chẳng tới cái thua quạt miền ấy cả là quạt flex bây vậy là quạt trong bàn hay là quạt chẳng hạn là plơ mà plơ lên chẳng từ chẳng hạn. And why we do this exercise about funeral? Ta dương thua rùng hạt ông phi vị thị bon sọp bằng đầm bầy ấy. Because when you die, you leave everything behind one. Chẳng nó vừa đại dương slap tới cứ dương hạt ban giờ ấy tới tam khuôn dương thì cứ dương tới tại vì nhiên bao dương tập tê thì. The only thing really you leave behind is maybe how you impact other people, how people remember of you, your character. Vậy đại dương ai phải so tục cũng như còn là thầm thà ca trong trăm bọc nè là tây đại chia nè là dương score nè là dương chất nát cho mùi nó cứ dương phải so ban ta nát đáy để chia vậy đại kê trong trăm dương. Nobody on the deathbed when they are dying they say, oh, I wish I have more money. Mình là na đại slap tới hỏi màu sẽ ta ai cho được lôi ban sẽ phải chia nè pin đi vì ai từ từ. So when we do this exercise, we can force ourselves to see what really matters to us, what we really care about at the end, at the where we want to go, the destination. Hát mùi lớn là vừa đại dương vừa vi bán chui ở dương mà sen ông phi ở vậy đại dương chọn bàn muôn vừa đại dương
ចាក់ពីពិភពលោកនេះទៅ Ừ. ចង់បានអីឲ្យយើងខ្លាចជាមនុស្សបែបម៉េចហ្នឹងគឺយើងត្រូវរលឹកយើងធ្វើវាឲ្យនៅពេលដែលហើយយើងដឹងថាអូយើងនឹងប្រឹងប្រែង Okay. I will end today's lesson here. So if you want to share what you write down, maybe you can think about it. We can share in the next class. ចឹងយើងបើសិនមានអីត្រូវបន្តសរសេរយើងអាចបន្តសរសេរទៀតបានហើយទឹកក្រោយទៅបើសិនជាយើងចង់ចែករំលែកគឺយើងអាចចែករំលែកអស់គ្នាបាទ I hope you enjoy the exercise. I enjoy it. So that's all for today. Thank you, everyone. សង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នារីករាយជាមួយនឹងការធ្វើលំហាត់មួយហ្នឹងឲ្យសរសេរវាបានច្រើនគាត់ក៏សរសេរវាដែរគាត់ចូលរីករាយនឹងធ្វើវាដែរអរគុណច្រើនអ្នកទាំងអស់គ្នា Okay. Have a nice day, everyone. Goodbye. Bye, sister. Bye-bye.